Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم ташагьгьуд кӀелайдалай кьулухъ и дуьа ая лугьудай тир: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. Я Аллагь, сурун азабдикай хуьн вавай тӀалабзава, жегьеннемдин цӀаюкай, ва гьакӀани уьмуьр кьиле тухунин ва дуьньядилай фидайла фитнейрикай, ва гьакӀани Масигь Дажжалдин фитнедикай хуьн тӀалабзава. Фикир це, сад лагьайди сурун азабдикай хуьн Аллагьдивай тӀалабна. Вучиз лагьайтӀа сурун азаб сад лагьай имтигьан, экзамен я. Гьадай акъатназ хьуй, гьадалай кьулухъ регьят жезвайди я. Усман رضي الله عنه сур акурла, дериндай шехьдай тир, адавай хабар кьурла, лугьудай, им сад лагьай имтигьан я лугьудай. Гьана акъатайтӀа регьят жезвайди я. Гьана акъат тавуртӀа, гьадалай кьулухъ четин жезва лугьуз шехьдай, رضي الله عنه. Ва ана залан суалар къвезвайди я: ви Рабби вуж я, ви дин вуч я, ракъурнавай пайгъамбар вуж я лугьузва. Гьелбетда, диндал яшамиш хьанвай муъминди регьят жаваб гузвайди я. Аллагьдивай за тӀалабзава чаз регьятар авун. Амин. Ахпа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام жегьеннемдин цӀукай хуьн тӀалабзава. Ва гьакӀани уьмуьрдин фитнейрикай, яни асивал, гунагьар, шегьветар, куфур, фасикьвал, нифакь, мунафикьвал, шаклу хьункай, ва гьакӀани рекьидайла, дуьньядилай фидайла, пис гьалина аваз фин, гьадакай хуьн тӀалабзава Аллагьдивай. Муъмин дуьньядилай фидайла, салигь амалдал, рикӀе иман аваз, мецел зикр алаз ва Аллагь Тааладикай хъсан фикирзаваз фена кӀанзавайди я. Ва ахирдани Дажжалдин фитнедикай хуьн Аллагьдивай тӀалабзавай. Яни Дажжал дуьньяда, тарихда, Адам пайгъамбардилай ва къиямат йикъал кьадалди виридалай чӀехи фитне гьисабзавайди я. Гьада алдатмишар авункай, гьадан фитнедикай саламат авун Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабна кӀанзава чна. И дуьа чна гьар са капӀунал ийизвайди я, сунна хьайитӀани, фарз хьайитӀани, има сунна я. Ташагьгьуд кӀелна, салам гудалди гьа арада. Яни ташагьгьуд ва Пайгъамбардиз салават гъун, كما صليت кӀелайдалай кьулухъ салам гудалди. Ва хъсан я виридалайни эхиримжи дуьа, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك лугьун. Вучиз лагьайтӀа гьа гьакӀа весият ганва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم. Ва ташагьгьуддинни саламдин арада суннада атанвай дуьаяр гьикьван кӀантӀани жезвайди я. Ва гьакӀани, стхаяр, Бухари ва Муслимда гафар дегиш хьана атанва, яни гьидаз гьи дуьа гьикӀ чизватӀа, гьа гьакӀа лугьурай. Мисал яз, Бухаридин риваят я: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Ва икӀани лагьайтӀани жеда, Бухари ва Муслима риваят я: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Яни гьикӀани лугьуз жезва, гьакӀани лугьуз жезва, са машатвални авач, والله تعالى أعلم.